Jrai New Free bơni abih bang met wa, ih dŏ plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi ră tơlơi ră anai lĕ ta ƀuh, lu mơta tơlơi hơdip anŭn la anai met wa, mrô sa kơmơi bơni ayŏng adơi met wa, hmâo tơlơi rơngot hning ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, djŏp anih yua kơ tơlơi ia lip tơbiă mơ̆ng kơ Yuan ngă met wa. Anŭn tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp tui hơdră arăng tui sem lăng kơ bruă kơnuk kơna ñu pư̆ hnoh ia, leh ñu phưi ia. Anŭn ñu arăng mơ̆ng anai pơ anăp arăng dưm hơdră kơ ñu, arăng tui sem, leh dơ̆ng tơña kơ ñu mă bruă, leh dơ̆ng dưm rơbâo dưm păn kơ mơnuih, ñu prai lŏn ala, leh pơdjai mơnuih. Anŭn hrơi anai ta ƀuh leh ka truh hrơi Noel ôh met wa, anai ñu tơ kơ čưm rơŏt blan 11 đôč, dŏ dưm hrơi dơ̆ng tơlơi abih yơh, blan 11, kơ čưm blan 12. Anŭn mơi dŏ anai Thái anai hmâo mơ̆n tơlơi rơŏt yơh tơ ƀôn sang, hmâo rơŏt mơ̆n rơŏt yơh, mă mơ̆ng thŭn kơ rê, mă 2018, truh ră anai anŭn, tơ thŭn anai, thŭn 2025 anai mơ̆n rơŏt kơtang met wa. Anŭn hlâo tŭm klŭp kơmơi yơh tơlơi ră ruai kơ hơdră kơ tơlơi ñu yap, anŭk jơlan tơlơi dăp Yuan iâu đường vượt biên Việt Nam hăng Trung Quốc. Anŭn ta ƀuh hmâo hiư̆m pă kơ tơlơi hơdră anai. Pơ kơ ñu lĕ hmâo bruă hăng Trung Quốc, ñu hil nač pơmă. Samơ̆ ñu nao hăng tơlơi sĭ mlĕ tơlơi mơkra lan rô nao rai. Anŭn lu mơnuih mơ̆ng lŏn ala Việt Nam tŭ rŭng leh dơ̆ng tŭ pơmĭn kơ bruă kơnuk kơna ñu ngă hiư̆m pă lĕ. Anŭn tui ta lăng pơmă ñu hăng Trung Quốc lĕ arăng yap ñu kẻ thù jing. Ñu ƀu hmâo tơlơi pơnôm ôh tơlơi guai ia, yua hiư̆m pă ră anai tui yua pŏk pŏk. Tui ngă jơlan rô nao rai, Trung Quốc hăng Việt Nam. Leh dơ̆ng tơlơi pui ƀơ̆ng, ƀu hmâo pha rai lăm mơ̆ tui hăng Campuchia. Đảo Phú Nam anŭn. Anŭn hlâo kơmơi kiăng yơh tơlơi, mơi bơni abih bang ayŏng adơi met wa ƀôn sang anai tơjĕ brơi sem lăng video pơtlon hăng tơlơi ră tơlơi anai. Anh Tâm, hôm nay chúng ta trước khi nói đến tuyến đường vượt biển của Việt Nam thì chúng ta sẽ nói về diễn biến ở Campuchia, bởi vì kênh đào Phù Nam Techo có liên quan đến kế hoạch vượt biển của Việt Nam. Tại quốc gia láng giềng của Việt Nam thì trong lúc trải qua nhiều biến cố thì Campuchia trở lại với kế hoạch kênh đào Phù Nam Techo. Chính quyền Phnom Penh xác nhận là bắt đầu nạo vét vào cuối tháng 11 và đảm bảo tiến độ là năm 2028 sẽ hoàn thành. Như đã có bài tôi với anh đã phân tích thì kênh đào này không mang nhiều ý nghĩa về kinh tế. Yua tơlơi anai ta ƀuh hơdră kơ Trung Quốc ñu ngă leh kênh đào Phù Nam. Pơ Việt Nam hăng Campuchia dơ̆ng, hiư̆m pă ta ƀuh kơ tơlơi hơdră mŭt tơma nao rai, kơ tơlơi hơdră anai. Brơi sem lăng ƀuh klă. Bởi vì chỉ có thể dành cho tàu từ 1.000 đến 3.000 tấn. Như vậy thì anh có cho rằng đây là một giải pháp tạm thời để hỗ trợ kinh tế của Campuchia hay không? Bởi vì lúc này thì chính quyền Phnom Penh đang gặp rất nhiều khó khăn. Vâng, thưa anh Vũ và thưa quý vị, tôi cũng không đồng ý lắm với cái lập luận mà anh mới đưa ra hồi nãy đâu. Và chúng ta cũng nên nhắc lại đó là cái kênh đào Phù Nam này nó tiềm ẩn rất nhiều rủi ro đối với Campuchia, chứ nó không có mang lại nhiều lợi ích về kinh tế đâu. Cái rủi ro đầu tiên đó là nó sẽ đẩy Campuchia lún sâu hơn vào cái bẫy nợ và phụ thuộc nhiều hơn vào Trung Quốc. Bởi vì có thể nói cái dự án này, vốn rồi kỹ thuật, công nghệ, con người, tất cả đều đến từ Trung Quốc. Hiện nay, theo một số thống kê thì cả nước Campuchia chỉ có khoảng 5.000 kỹ sư xây dựng là lành nghề thôi. Cho nên Campuchia hoàn toàn không đủ sức để xây dựng một cái công trình lớn như vậy. Một cái công trình mà đòi hỏi rất là nhiều công sức, trí tuệ và nhân lực chất lượng cao như vậy. Cho nên có thể nói không có sự giúp đỡ, không có sự đồng ý của Trung Quốc thì không bao giờ Campuchia có thể làm được. Cái thứ hai là nhiều bên, kể cả những bên độc lập cũng đã tư vấn rồi, đã chia sẻ rồi. Đó là cái dự án này thì không mang lại nhiều giá trị về kinh tế. Bên cạnh đó thì có một số ý kiến họ gợi ý thay vì đào một cái con kênh mà tốn quá nhiều thứ rồi ẩn chứa quá nhiều rủi ro, thì Campuchia có thể xây dựng những cái tuyến đường bộ nối cảng Sihanoukville với thủ đô Phnom Penh cũng như là những cái vùng khác nằm sâu trong nội địa, hoặc là một tuyến đường sắt nối cảng Sihanoukville với thủ đô Phnom Penh cũng có thể là một sự lựa chọn. Nói chung là có nhiều sự lựa chọn mà nó thực tế hơn và nó thiết thực hơn đối với Campuchia. Rồi cái rủi ro thứ ba đó là xây dựng cái con kênh Phù Nam này, nó sẽ làm chuyển hướng dòng chảy của sông Mekong và nó ảnh hưởng nghiêm trọng tới hệ sinh thái của đồng bằng sông Cửu Long ở Việt Nam. Và cái điều đó thì chắc chắn là nó cũng ảnh hưởng tới tâm tư tình cảm của người dân Việt Nam đối với Campuchia. Mà trong quan hệ quốc tế mà Nếu như chúng ta làm tổn hại, tổn thương tới tình cảm của những nước láng giềng, đặc biệt là những nước mà lớn hơn mình rất nhiều, rồi mình lại chịu ơn họ trong quá khứ, thì tôi cho rằng cái điều này không hề có lợi cho Campuchia trong cả hiện tại lẫn trong tương lai. Và tất cả vì những cái lý do đó nên tôi cho rằng cái dự án kênh đào Phù Nam này thì phía Campuchia cần phải nghiên cứu một cách kỹ lưỡng hơn, thận trọng hơn và nó mang tính bao quát hơn. Và từ khi mà Campuchia tuyên bố sẽ nối lại cái việc mà đào kênh Phù Nam, nạo vét kênh Phù Nam, và họ sẽ bắt đầu từ cuối tháng 11 này. Nhưng mà chúng ta chưa thấy phía Trung Quốc đưa ra cái tuyên bố chính thức nào. Anŭn ta ƀuh abih bang kênh đào Phù Nam mĕt wa, ñu kiăng, ñu kiăng bruă lĕ dơ̆ng abih blan 11 anai. Samơ̆ truh ta ƀuh ră hơdră ră anai lĕ abih blan 11 ñu ƀuh mơ̆ kết quả, samơ̆ anŭn tơbiă mơ̆ng ka ƀu hmâo ôh. Yua kơ phŭn pơala bruă, yua chủ đầu tư anŭn lĕ tơbiă mơ̆ng Trung Quốc. Tui hăng ta ră ruai ƀing mơnuih kiăng mă bruă mơ̆ng kơpul anai lĕ anŭn jing ƀu djăp mơnuih ôh. Ƀu dưi krong ôh jing yua tơbiă mơ̆ng tơlơi prăk sel đôč. Anŭn tơlơi tŭm klôm ră anai lĕ arăng dŏ thảo luận anŭn kơ tơlơi tlaih čun kơ bruă kơ tơlơi ñu iâu kênh đào Phù Nam anai lĕ hơget lĕ tơ ñu. Mơ̆ng anŭn Việt Nam hiư̆m pă, kơ ñu păng kơ Trung Quốc ngă jơlan lĕ djru, lĕ dơ̆ng kiăng mŭt anai rai. Mơ̆ng anŭn lĕ mrô sa, tơlơi ƀuh mrô sa ană ƀôn sang Việt Nam, hmâo kơ tơlơi kơnap kah, anih vùng sông Cửu Long. Tơdah ñu phưi hĭ hnoh ia, brơi đuaĭ lăn ñu yap kênh đào Phù Nam anai, ñu tơbiă anai rai, Trung Quốc hăng Việt Nam, Trung Quốc hăng Campuchia. Anŭn Việt Nam kơ̆t ñu lĕ, mơ̆ng anŭn anai ană ƀôn sang kơ Việt Nam, hmâo tơlơi rŭng ia. Vùng sông Cửu Long anai ñu sơkhôt yơh. Ñu ƀu hmâo mơnuih ană ƀôn sang kiăng ngă mơdai, ngă lu mơta ană ƀôn sang yua pơdai anŭn lĕ, kiăng pơđŏh ia ngă hma, ƀôdah pla boh trŏ anai dih ƀu hmâo dŏ tah. Anŭn tui kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hlâo ñu kiăng ngă, ƀôdah ñu ƀu hmâo pơmĭn ôh kơ tương lai kơ ană ƀôn sang. Ñu pơmĭn thâo lợi trước mắt kơ ñu pô đôč. Anŭn ñu tiếp tay brơi kơ Trung Quốc. Laih dơ̆ng kơ̆t mă bruă mơ̆ng Trung Quốc sang đầu tư kơ ñu. Anŭn ñu ngă ƀơi kơnao ia dih, hiư̆m pă ta ƀuh, anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi čun anai. Cho nên hiện giờ thì giới quan sát đang đặt câu hỏi là Campuchia có thực sự nghiêm túc với cái dự án này hay không? Hay là chỉ tuyên bố, chỉ phát ngôn để làm xoa dịu dư luận hay để kích thích tinh thần dân tộc, hay là vì một cái mục đích khác nào đó? Chứ còn nếu mà Trung Quốc không bật đèn xanh thì chắc chắn là họ sẽ không thể nào xây dựng được cái con kênh đào này cả. Cho nên tất cả thì vẫn chỉ là những lời nói. Chúng ta còn phải chờ một thời gian nữa xem sao thưa anh. Ngay khi Campuchia có thể là chỉ đang là lời nói, nhưng phía Việt Nam thì đã có phản ứng. Cần thấy là ngay sau khi Campuchia khởi động lại kênh đào Phù Nam Techo, thì Việt Nam cũng bắt đầu xây dựng một tuyến đường vượt biển. Tuyến này là nối cảng Hà Tiên với lại là xã đảo Tiến Hải. Đây là một động thái được nhận xét là phòng vệ mang tính mềm mỏng. Như vậy thì anh có thể giải thích là vì sao Việt Nam phải phòng vệ hay không? Và cái phản ứng này của Việt Nam đã là một tiếng nói có đủ trọng lượng hay chưa? Vâng, thưa anh Vũ và thưa quý vị, như chúng ta biết thì cái vùng biển phía tây nam của nước ta đang ngày càng trở nên quan trọng về mặt chiến lược. Và cái vấn đề an ninh quốc phòng tại cái vùng biển này thì nó cũng đang càng ngày càng trở nên phức tạp hơn. Trước đây thì Việt Nam phải đối đầu với hai điểm nóng, đó là vùng quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa, bởi vì chúng ta gặp phải cái áp lực rất là lớn của Trung Quốc. Tuy nhiên, cái vùng biển phía Tây Nam thì nó cũng đang ngày càng trở nên nóng hơn và nó thu hút cái sự chú ý của dư luận cả trong nước lẫn quốc tế. Và vừa qua thì Việt Nam đã khởi công xây dựng một cái tuyến đường vượt biển nối Hà Tiên tới xã đảo Tiên Hải, trong đó có cảng tổng hợp Hà Tiên nằm cách đất liền khoảng độ 4,7 km. Thì tôi cho rằng cái công trình này nó mang rất nhiều ý nghĩa trên rất là nhiều khía cạnh đối với Việt Nam. Thứ nhất là về quân sự. Nếu như mà chúng ta có một cái đường nối liền từ Hà Tiên tới cảng tổng hợp Hà Tiên rồi tới xã đảo Tiên Hải thì chúng ta sẽ dễ dàng vận chuyển Truh tao ngă jơlan ƀu yơh, mă mơ̆ng anai đào truh pơ đảo ia tơ ñu ngă. Xe cộ này kia có thể nói là đi lại một cách cực kỳ là thuận lợi, thuận tiện. Cái điều này nó cũng sẽ giúp cho Việt Nam bảo vệ vững chắc hơn vùng biển và vùng trời tại xung quanh những cái quần đảo này. Bên cạnh đó thì thời gian vừa qua chúng ta thấy tàu chiến của Trung Quốc thì cũng thường xuyên cập cảng Ream của Campuchia. Rồi sau này nếu như mà kênh đào Phù Nam nó trở thành hiện thực thì trên lý thuyết tàu chiến của Trung Quốc cũng có thể từ Vịnh Thái Lan đi vào kênh đào Phù Nam, rồi từ kênh đào Phù Nam đi sang lãnh thổ Việt Nam thông qua sông Mekong. Cho nên cái viễn cảnh này cũng là cái viễn cảnh mà cực kỳ lo ngại đối với Việt Nam. Do đó là Yua anŭn ta ƀuh yơh abih bang, hmâo mơ̆n một phần ñu yua kơ hai mặt, yua hiăp Yuan ñu. Có lợi có hại. Yua anŭn tơlơi ngă jơlan ia kiăng tui ñu lĕ hăng tơlơi mơdah anŭn lĕ ta ƀuh kơ tơlơi kơjăp kơ mơnuih kiă kriê kơ ia. Lĕ ta hmâo mơ̆ hại kơ ñu kơ tơlơi anih arăng nao rai lĕ čih anih tâo ƀơi anŭn lĕ jing kơnap bàn đạp kơ Trung Quốc ngă kơ Việt Nam dơ̆ng. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, mơ̆ tơlơi čun anŭn ih hmư̆ laih tơm tơlơi tlŭm kŭm kơ tơlơi rŏ dlai, kơ tơlơi mơdah, kơ tơlơi rŭk răng mơnuih Yuan hăng Trung Quốc lĕ hăng Việt Nam, hăng Campuchia yua kơ bruă, yua kênh đào Phù Nam. Tiếp tay brơi kơ Trung Quốc kơ tơlơi tui mŭt tơma nao rai. Anŭn ană ƀôn sang ñu mơ̆ng anai pơ anăp pơplun ta tơlơi rŭng kơ anih vùng sông Cửu Long. Kơkuh bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp yơh.